Beu-o that na ureuëng peugah maté. Nyang meunyo na ureuëng peugah-peugah hai meuratéb-meuratéb, neujak meutraweh meudua malam. Ha, soe teungoh meuninggai ka lheueh taseumayang traweh. Tantang gob tok maté kah tam. Buleuen Ramadhan adalah buleuen peusehat tuboh lahé ngon baten. Buleuen Ramadhan adalah buleuen untuk peugleh tuboh daripada segala bentuk virus. Corona meutakira that. Nya, hana urusan ngon corona. Cék that corona nyan. Meunyoe tabandeng ngon ubat buleuen Ramadhan. Peue meucorona? Meucorola pih kumai. Nya, karena lé geutanyoe nyan teuh tabaca-baca nyan beuyakin-yakin beurayeuk-rayeuk neumusu. Adak paré su bah beuparé keudeh, han gadôh su nyan ata geubri lé Allah, bah beuhék keudeh, bah beuteubiet reuôh teuh keudeh, sabab reuôh nyang iteubiet teungoh taibadat, nyan reuôh nyan jeuet keu bukti singoh uroe kiamat. Baca beuraya-raya ju watée zikir-zikir antara ceulah-ceulah traweh nyan. Beuyakin teuh bak tabaca. Han tateupeue arti, seolah-olah tanyoe tateupeue. Fadlan minallahi wa ni'mah, geukheun lé bileue. Peue arti lé fadlan minallahi wa ni'mah? Meunyoe ureuëng nyang geuteupeue arti nyan yakin keudeh bak geumusu. Fadlan minallahi wa ni'mah. Fadlan minallah. Karunia daripada Allah, wan ni'mah, nikmat juga daripada Allah. Itanyoe ureuëng likot geuyue seuôt, wa maghfiratan wa rahmatan minallah. Meubunoe kan meunan anggota seuôt, meunyoe taseuôt lagée nyan hantom seuôt di droe nyoe. Jadi tanyoe ka biasa jeuet taseuôt, wa maghfiratan minallah. Nyang teuh karunia Allah, nyang teuh nikmat Allah adalah antara laén, yaitu ampôn dosa. Nyoe buleuen-buleuen geupeuampôn dosa. Meunyoe dosa geutanyoe ka ampôn, mandum peunyakét lurông keudroe, gadôh keudroe. Nyang paleng beubahaya adalah peunyakét até. Nyang peunyakét até nyan, watée ka brat that sakét di até nyan, ibeudôh peunyakét nyang han jeuet tapeuubat lé. Payah taoperasi meunyoe sakét tuboh seucara zahiriah. Teuh peunyakét nyang han payah that untuk puléh. Nyan ka payah puléh, keucuali deungon beutôi-beutôi tapeuubat. Dan beugeutem meuubat lé ureuëng nyang sakét. Peunyakét peue? Peunyakét wahan. Nan peunyakét nyan wahan, wahnon. Peue lé peunyakét wahnon nyan? Hubbud dunya wa kahiratul maut. Terlalu sayang dan galak keu donya, sehingga lé geutanyoe enggan óh watée taingat keupada keumati. Beu-o that na ureuëng peugah maté. Nyang meunyoe na ureuëng peugah-peugah hai meuratéb-meuratéb, neujak meutraweh meudua malam. Ha, soe teungoh meuninggai ka lheueh taseumayang traweh. Tantang gob tok maté kah tam. Nyan ka keunong. Karona maté tuboh, wahan maté iman teuh. Maka jih peureulée geutanyoe geupeuubat sigoe-goe lé Allah. Nyoe geubri ubat lé Allah Taala meunyeuluruh. Kaya ngon gasien teutap meureumpok ubat, ubat nyang geujok lé Allah. Adil Allah Taala.